Non malom BJP rat chari asong ahin pen ticket kehang hangjo hanghai apor ahut kedamtang Aru niphai 19 arni Khatkhati ahithi Donkam Club Open Stage along nonjong nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut BJP pen constituency along methang ahem kedothip abangphu aphansi ticket pinangji pusi kehang padopon. Laso pherangke amei along pen CM Doctor Himanta Biswa Sarma, BJP Assam State amaiphu Bhabesh Kalita lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan sodak pen kachiningri pon ke Deopani constituency pen Surjya Rongphar aphan Borjan along kevan pen MAC kilik along kepathurdunji puke Borjan arat atum pen ke komantu ne pen ta chedondun thekthe, lasi ajat punoi ladak Borjan along kedovek abangphu aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi pherangke amei along pen kehang padopon. Athengno vang nangkok alamthe ke laheno, je mahet neli prangjong same ningjelo, ahok lo lake, si non kevangji labangso Karbi Anglong Autonomous Council MAC labangso kilik along, laso aputhak abang lake nelitum ajat pen Borjan amonit aphansi nangpipi nangpo, lapen ke bahar jitu Karbi pusitame ba party pusitame bahar pen nangketoi pu abangke nelitum Borjan ke kroi thekthelo. Si jongsi nangtoidet pule nelitum ahin pen ta ba rat atum labangso abangke kemang ba kachito cherap abangke komchetji. Lakha 21 Borjan constituency angkang kadokave long 64 polling station amaiphu pen chunbang atum pen chingki chingvai et alam ateng pen angtan pen kevang a BJP candidate aphan ke nelitum ke cherap chetodun thekthe. Si nang atoi-e pen angtan candidate si nangketoilo pulo tangte labangke alanglitum la angsong mate BJP leaders angsong kedo atum si alangtum si adai chenai la kerem mo remdet abangke nelitum la border mate Borjan arat aphan nangpulongle. Konatne pen kevang Surjya Rongphar aphan nelitum chinine lapen theklongle pinlang, jongsi ticket pipon bor-idet pen BJP asong remdet pulote CEM si adai che-en nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. Nelitum dak Surjya Rongphar aphan ke nelitum ke la 64 PS atum nelitum ke kedondun thekthe. Lasi kali pele nanglitum kethe keding non council solaibom Tuliram Ronghang ta nangke adai che-en nangji. Bokajan pen Anand Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.